dzatillah, wala tafakkaru fi dzatillah. Aku tahu hadis itu, tapi kenapa aku malajarakan tentang zat? Salah paham maartikan tu salah paham. Ujar Nabi, pikirakan makhluk, jangan mamikirakan zat. Nang jangan dipikirakan zat itu, zat Tuhan nang sesungguhnya, zat Tuhan nang sebenarnya, itu jangan dipikirakan. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله على محمد نور على نور وهو رب العرش العظيم. محمد رسول الله رحمة للعالمين وهدى للمؤمنين. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها، وعافية الأبدان وشفائها، ونور الأبصار وضيائها، وقوت الأجساد والأرواح وغذائها، وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان الله والحمد لله في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. بحق النور اجعل النور وبحق لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جمعنا في هذا المكان المكرم وجعلنا من أمة رسول الله سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، ووفقنا لمتابعة الإيمان والإسلام. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ذو الجلال والإكرام. وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله خير الأنام. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد النور الذاتي والسر الساري في جميع الأسماء والصفات، وبعد. وقال المؤلف رحمه الله تعالى، syahda, ketahuilah, lagi maqam tauhidus sifat, inilah kesudahan yang diharapkan dan yang dimaksud dan yang dituntut. Dan kepadanyalah sampai kebanyakan anbiya dan aulia. Dan tiada ada yang melampaui daripada maqam ini, melainkan Sayyidul Anbiya wal Mursalin, yakni Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan anbiya dan aulia yang di bawah kidamnya. Maqam-maqam yang di atas yaitu maqam tauhiduz zat. Apabila sampai seseorang yang dikaruniai Allah Ta'ala pada maqam ini, niscaya jadilah ia khalifah Allah Ta'ala di dalam bumi, seperti Nabiullah Adam alaihissalam. Nah, Bapak Ibu jamaah yang dimuliakannya Allah, kita masih bicara perkara orang yang ingin mengenal Allah itu melalui adalah wahdaniyatus sifat. Artinya apa? Mengesakan akan sifatnya Allah. Yang terlebih sempurna daripada maqam ini, Pak Bu, yang terlebih sempurna itu adalah Rasulullah. Adapun para wali ini di bawah kidamnya beliau. Artinya di bawah derajatnya dari para nabi, para rasul. Nah, kita di bawahnya wali. Bukan berarti dalam pengertian, Bapak Ibu sekalian, kita tidak bisa mencapai maqam wahdaniyatus sifat. Namun yang lebih sempurna itu Rasulullah. Di bawahnya para wali. Nah, kita di bawah para wali. Itu pun jika Allah menghendaki. Nah, kalau orang sudah benar-benar, Bapak Ibu sekalian, mengenal akan keesaan sifatnya Allah, orang ini nanti akan mendapatkan maqam, kedudukan, derajat sebagai seorang khalifahnya Allah. Khalifatullah. Para nabi, para rasul, khalifatullah. Para sahabat, khalifatullah. Para imam, khalifatullah. Orang-orang soleh, wali-wali, khalifatullah. Karena mereka mencapai derajat wahdaniyatus sifat. Sekali lagi, Pak, Bu, bagaimana orang yang benar-benar sudah dia bisa mengesakan sifat? Bila sudah sampai di sifat nih, zat tuh mudah aja lagi. Kita harus mengerti dulu dari mana sifat. Sumber sifat ini dari mana? Dan apa itu sifat? Sifat itu artinya, Pak, Bu, segala yang berbentuk sifat. Apa pun yang berbentuk sebutannya sifat. Segala yang berupa sifat. Segala yang berwarna sifat. Segala yang berbau sifat. Semuanya itu sebutan sifat. Alam, berbentuk, berupa, berwarna, dan lain sebagainya, berarti sifat. Kita pun berbentuk, berupa, berwarna, dan lain sebagainya juga sifat. Nah, sudah tahu sifat. Sumber sifat dari mana? Jadi jangan kata-kata aja, sifat ja. Takuni urang, apa gerang sifat? Sifat tu pang. Nah, ini nang ngalih, sifat tu pang. Sifat tu pang ini urang Batak. Bujur apa? Sifat tu pang. Benar. Jadi jangan nantinya menjawab sifat tu pang. Nah, sudah tahu kalau sifat. Nah, sumbernya sifat ini dari mana? Sifat itu, Pak, Bu, sebenarnya adalah tempat berdirinya zat. Sifat itu tempat berdirinya zat, atau sifat itu adalah dirinya si zat. Amun sudah kancangnya apa lagi, sifat itu dirinya zat. Paham nggak sudah? Walaupun sifat bukan zat, namun sifat itu diri si zat. Berarti sifat tiada lain zat. Kada usah cari zat. Wah, mulai nih, mulai nih. Santai aja. Santai aja, macam nih, macam. Sudahlah. Kalau sifat itu diri si zat, berarti sifat yang ada pada kita ini, sifat yang ada pada kita ini adalah sifat zat. Sifat bagi zat. Kalau yang ada pada kita ini sifat bagi zat, kita sendiri sudah disebut sifat karena berbentuk, berupa, berwarna, dan lain sebagainya. Berarti kita, berdirinya kita dengan zatnya Allah. Berdirinya kita ini dengan zatnya Allah. Namun tidak harus mengatakan Allah. Kenapa? Karena sudah berupa. Karena sudah berbentuk. Agar supaya Tuhan tetap dikatakan laisa kamitslihi syai'un. Oh. Namun sifatnya itu menyatakan diri si zat. Zatnya bujur, kada bebentuk. Zatnya tuh kada bebentuk, kada berupa, kada bewarna. Tapi dia ingin nyata dalam bentuk, rupa, warna, dan lainnya, lalu disebut sifat. Beubah nama aja. Berubah nama Arman. Arman waktu bujangan, nah, mbahnya babini, nah, apa? Maubah bujur. Suamiku, mbah baanak, abah beubah-ubah, urangnya nang halam-halam hua, ya mingsan. Paham sudah nih, paham sampai di sini? Nah, mun sudah paham sampai sini. Nah, Nah, mulai sudahlah. Jadi yang berdiri pada diri kita ini adalah zat, karena kita adalah satu sifat, sedangkan sifat tempat berdirinya si zat. Jangan mencari Tuhan. Jelas banar sudah. Yang kedua, siapa lagi sifat? Ini hanya pembukaan lah. Jaka bebinian handak baranak, hanya pembukaan satu. Ya, Bu, balum teparanak lagi. Sifat itu, Pak ai, Bu ai, sebenarnya adalah tubuh bagi zat. Tubuh bagi zat. Zat batubuh sifat. Kalau sifat ini tubuhnya zat, maka kekal, qadim, wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Kekal zat Tuhanmu, sedangkan zat tadi bertubuh kepada si sifat, sedangkan sifatnya alam serta isi, termasuk diri kita. Berarti kita ini wujud zat. Kekal kada? Kekal. Kekal. Wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Kekal zat Tuhanmu yang memiliki kebesaran dan kemuliaan. Wah. Betamu kah sudah? Betamu. Nah, enggak ada dibongkar dia. Hanya melihat orangnya. Mun basalawar aja tahu. Mau tahu banar. Naik, Bang. Muhamu kada melihat. Nah, kada tahu orangnya. Mulai kalau sudah. Nah, alham kekal. Lalu pian mungkin bertanya, bukankah guru makhluk ini fana dan binasa? Benar. Setiap makhluk itu pasti fana. Setiap makhluk pasti muhadas. Setiap yang fana dan muhadas pasti hancur. Benar. Benar makhluk. Tetapi kita mengertilah rahasia makhluk. Kalau pian bertahan di makhluk, maka pasti hancur, pasti binasa. Namun siapa yang dia mengetahui rahasia makhluk, bakal kekal abadi. Daiman abada. Daiman abada. Kekal abadi. Ai banyak contoh. Orang dikubur puluhan tahun bah dibongkar utuh. Bujur kah? Ini bukti. Hah? Kada sing ubahan sidin, kaya apa handak baubah? Ngaran sidin Utuh. Kada mau jadi Udin, kada mau. Artinya nang kaya ini, orang tu kenal lawan Tuhan. Allah muliakan dirinya, dimuliakan dengan dikekalkan. Ayo. Sesuai hadisnya Rasulullah, "Innama khuliqtum lil abadi." Hanya saja kekasih-kekasih Allah, para nabi, para rasul, para sahabat, wali-wali Allah, para imam, orang-orang soleh, dan nang makrifat, kenal lawan Tuhan. "Innama khuliqtum lil abadi." Hanya saja kata Allah, aku kekalkan. "Wa innama tunqalabu min darin ila darin." Mereka cuman berpindah negeri. Berpindah negeri. Kada mati. Makanya kenapa Rasulullah memberikan sunnah, setiap kita ke kubur beri salam, sedangkan salam wajib dijawab. Wajib dijawab. Nang menjawab Arman mati kah hidup? Nah, hidup. Pasti nang menjawab hidup. Nah, di situ aja sudah. Kenapa bila ke kubur beri salam? Mun mati jangan diberi salam, Bapak. Nah. Mulai kan sudah? Mulai terbuka kah? Nah, pembukaan dua. Paham? Begamatan ja belajar ini, jangan tapi laju. Begamatan. Yang penting kita bisa paham, mengerti, dapat hidayah. Ini terdahulu dapat nasi daripada dapat hidayah. Bujur kada kah? Nah, iya am. Jadi nang ini minta maaf lah. Makanya jangan terlalu serius belajar nih. Kalah manang ja paninian tatap marukuk. Paham nggak ada? Kalah manang tatap marukuk. Ujar dikira sidin, dikira bubuhannya marokok nang negara. Nih nah. Bapak aku aja sih memikirakan gula. Ini kalah manang barukuk. Tatap marukuk ja sidin. Nah, kembali. Kekal, kekal. Masya Allah. Mudah-mudahan Allah peliharakan kita. Allah peliharakan. Nah. Adakah guru bacaan supaya kekal? Ada. Pian tolongi jua nang urang dalam kubur. Tolong. Apa bacaannya? Salawat ja. Sallallahu Ahmad, sallallahu Muhammad, huwallahu ahad. Amun ahad kada bercerai. Kalau bercerai, kawin pulang. Kenapa, Arman? Salah kah kada kah? Nah, munnya salah tuh jadi bahas. Kalau esa, tentu kada terpisah. Kalau esa, tentu kada hancur. Sallallahu Ahmad, sallallahu Muhammad, huwallahu ahad. Siapa Ahmad? Nama keesaan bagi ruh. Siapa Muhammad? Nama keesaan bagi jasad. Ruh dan jasad itu esa, bagaikan zohir batin. Kata-katanya dua, ruh, jasad. Kata-katanya dua, zohir, batin. Hakikatnya satu. Oh. Jadi tolongi bila orang nang meninggal, bacakan. Adakah pemandian jenazah sini? Nah, sebelum memandiakan jenazah, sallallahu Ahmad, sallallahu Muhammad, huwallahu ahad. Selamatnya. Selamatnya. Ke kubur, biar kuburannya sudah berapa puluh tahun, bahkan abad. Sallallahu Ahmad, sallallahu Muhammad, huwallahu ahad. Yo. Arti ahad? Esa lah. Arti esa? Satu ja. Han, salah. Handak kubari talu nih. Arti esa, arti ahad, esa. Arti esa, ini nah arti esa nah, dengari. Tuhan beserta hamba satu-satunya. Tuhan beserta hamba satu-satunya. Esa. Itu arti esa. Tuhan beserta hamba satu-satunya. Kalau Tuhan beserta hamba satu-satunya, berarti nyata Tuhan pada hamba. Nyata Tuhan tuh pada hamba. Jangan dibahas-bahas dulu lah, aku belum selesai. Amplop gin belum dapat lagi. Kalau sir, kalau sir, nang pian artikan sir rahasia lah. Sir bahasa Arab diartikan rahasia. Ini duduknya di mana? Kalau sir atau rahasia maksudnya begini, hamba kenyataan Tuhan. Nah, itu sir. Kalau sirus siri, lain lagi. Ini di atas lagi. Sir di bawahnya, di atasnya sirus siri. Jakanya bahasa tuh ada rasa di dalam rasa, ada rahasia di dalam rahasia. Sirus siri itu maksudnya apa? Nyata Tuhan pada hamba. Itu sirus siri. Kada Ada sir lagi. Sir aja sudah bagus, apalagi siru sir, sir. Oh. Dan Tuhan beri hidayah. Nya itu arti esa, jangan hanya tahu qul huwallahu ahad. Katakan ya Muhammad bahwa Allah itu esa. Itu arti. Kakanakan PAUD gin, TK PAUD-nya apa? Bujur kada? Amun nang kaya nang ada nang ini, ini kada TK PAUD, ini TK Quran. Aduh. Maaf nih, minta reda lah, minta reda nah. Ujar Imam Busairi dalam Burdah. Buka Burdah. Syekh Syarafuddin Muhammad bin Sa'id Al-Busiri mengatakan apa? Wa nafsu kat tifli in tuhmilhu syabba ala hubbir radha'i wa in taftinhu yanfatimi. Apa jar sidin? Maaf, ni kada ulun nang mahinakan. Imam Busiri madah, nafsu tu seperti kakanakan. Artinya apa? Biar sudah tuha, umur 60, kada tahu di Tuhan. Kakanakan. Umur 60 di diri kada kenal, kaya apa? Kada lawas jua kalau lagi hidup 60 tuh. Kada pang mendoakan kada lawas. Pokoknya kita nih mun kada pian tadahulu, ulun nang tadudi. Bujur kada? Bujur ya lagi. Bila kada buhan pian nang tadahulu, pasti ulun nang tadudi. Artinya guru nang dudi jua. Nah, kaya nafsu, nafsu ni kaya kakanakan. Di dalam mahfuzat, mahfuzat ni perkataan ahli hikmah. Ujar ulama, maaf ulun kada menghinakan. Ulun mengatakan ni supaya ini menjadi cambuk semangat. Apa ujar ulama ahli hikmah? Al-alimu kabir, orang alim tu besar. In kanat muhdasan, walau inya anum, walau muda. Sebaliknya, al-jahilu shaghir, orang bodoh itu kecil. In kanat syaikhan, walau tuha. Maaf, minta reda, minta halal. Ini bukan menghinakan, ini sebagai cambuk agar supaya kita semangat. Paham? Bukan menghinakan pian nang tuha, kada. Bukan itu ulun maksud, kada boleh. Ketulahan ulun tahina pian, lagi tahina mintuha. Kada ada jua mintuha sini. 2 tahun bulak balik. Kada nang pahamnya. Sian aja pang guru, mbah nu bemalam di sini, mbah nu bemalam di sini. Jaka ada jua tuh kada lagi handak bemalam di rumah di mana. Ada tambatan. Alasannya apa? Berarti itu kan pertanda guru kada payu. Itu aja sudah. Nggih. Kan. Sadar aja pang. Pada kada payu. Sudah kah? Lanjut. Masya Allah. Nah. Sifat. Jadi sifat tadi tubuhnya zat. Naik lagi. Siapa zat? Nah, sifatnya sudah tahu, siapa zat? Sopo, Pak, zat? Sopo? Orang ngerti. Nah, karena sidin kada ngerti, kita jelaskan. Ora paham. Sebuting lagi, ora popo. Zat, nang kita katakan zat itu tiada lain nur Tuhan. Eh, dangar, tuan-tuan guru, jangan mendekti orang bahwa jangan mengenal zat, jangan handak belajar zat. Eh, kena dulu. Kenallah, tahulah makna zat ni napa. Ada guru hadisnya, aku tahu hadis tu. Tafakkaru fi khalqillah wa la tafakkaru fi zatillah. Aku tahu hadis itu, tapi kenapa aku malajarakan tentang zat? Salah paham maartikan tu salah paham. Ujar Nabi, pikirakan makhluk, jangan mamikirakan jat. Nang jangan dipikirakan jat itu, jat Tuhan nang sesungguhnya, jat Tuhan nang sebenarnya, itu jangan dipikirakan. Yang disebut kunhi zat. Itu kada kawa dipikirakan. Kenapa? Nabi serta Rasul pun tidak diberitahu, bahkan malaikat yang dekat dengan Tuhan tidak diberitahu hakikat zat Tuhan sebenarnya. Itu nang jangan dipikirakan. Nang dikatakan zat nang dimaksud nang ini, itu bukan zat Tuhan sesungguhnya, itu nur Tuhan. Nur Tuhan itu zat. Nah, makanya belajar nih habis-habis, bedalil salah pulang. Kasian umat. Mentang-mentang hafal hadis, artinya tahu, urang perhatikan dulu nih ke mana jalurnya. Nang zat nang kada boleh. Jadi zat itu adalah nur Tuhan. Kalau zat itu adalah nur Tuhan, berarti, Pak, Bu, nur inilah yang bernama Allah. Kalau nur ini bernama Allah, berarti zat Allah, zat Allah itu ya nur. Zat Allah itu adalah nur. Yang kada tahu? Sedangkan zat nang ampunnya zat tadi, Tuhannya zat, pemilik nur, itu tidak satu pun yang diketahui, mengetahuinya. Sambatannya Rabbul Izzati, Tuhannya si zat tu nah, Tuhan segala zat ini tidak satu pun yang mengetahui, dan ini nang kada boleh dipikirakan, kada boleh dicari. Rabbul Izzati. Kalau zat Tuhannya, nang nurnya boleh. Nah, mun belajar nih angkal-angkal mauk pian. Paham kah sudah? Paham kah? Yang mana zat Allah? Nur. Nang kada boleh Rabbul Izzati, nang ampunnya si zat, nang, Bu, nang ampunnya atau Tuhannya sekalian zat, itu nang kada boleh. Wala tafakkaru fi zatillah, itu nang kada boleh. Nah, mun kaya ini beliau, nah, salah buhannya ini. Ngaji ke sana malu, apa aja belajar zat boleh. Udah boleh, udah boleh, catok nih. Nah, jadi nur itu yang bernama Allah dan itulah zat Allah. Ulun ulangi dan ulun tanya, zat Allah itu siapa? Nur. Zat Allah itu adalah nur. Sekarang, zat tadi menyatakan dirinya melalui alam semesta dan diri kita, disebut sifat. Sedangkan sifat tubuhnya zat, sedangkan sifat dirinya zat. Berarti yang ada pada diri kita adalah zat Allah. Kamana cari zat Allah? Saalaman zat Allah. Hanya saja kita tidak harus menunjuknya, menyebutnya Allah. Karena sudah barupa, babantuk. Setiap ada rupa, ada bentuk, ada nama. Bujur kah? Tiap rupa, tiap bentuk yang berbeda, ngarannya berbeda. Tapi tahu sudah, itu zatnya Allah. Allah. Jadi saalaman ini zatnya Allah. Kenapa? Berarti saalaman ini nur tuh, nur Tuhan. Di mana ada nurnya? Nah, di sini. Di mana ada nurnya, di situ yang punya nur. Sekali lagi, di mana ada nurnya, di situ yang punya nur. Di mana ada zat Allah, pasti ada nang Tuhannya si zat tadi. Kenapa? Karena Tuhan maha meliputi. Masya Allah. Kalau Tuhan maha meliputi, berarti kita ini, Pak ai, Bu ai, dari awalnya, dari awal, dari penambaian, kada sing pisahan lawan Tuhan, hanya saja kita tidak mengetahuinya. Mulai dititikakan. Habis kisah tu. Mulai dititikakan. Kada nang mulai jadi nih. Mulai kakanak ditasmihi nang dititikakan tadi. Kada bapisahnya lawan Tuhan. Sampai, nah, kecubutan. Wa huwa ma'akum ainama kuntum. Aku, jar Tuhan, serta kamu di mana kah? Oh. Jadi kita ini kada pernah bapisah lawan Tuhan. Amun pian bapisah lawan Tuhan, maaflah, minta maaf, sumbahyang sirik. Udah ngari tuan guru ai sumbahyang sirik. Mun bapisah lawan Tuhan, sirik. Bajikir, sirik. Dangari dulu habis-habis. Apa bunyi sumbahyang sirik? Dangari dulu. Sumbahyang sirik. Kenapa? Bapisah lawan Tuhan. Kalau bapisah lawan Tuhan berarti ada yang menyembah, ada yang disembah. Dua. Mensekutukan Tuhan ini kada mengesakan. Jelas kah? Bajikir sirik. Nang mana? Bapisah lawan Tuhan berarti ada yang memuji dan dipuji. Orang asaakan. Hati-hatilah. Jangan rami tarus baamal ni, jangan rami tarus. Ni rami tarus, bila rami fawailul lil. Sudah tahu aja pawai itu artinya baramian. Bahasa Batulicin, pawai itu artinya baramian, bahasa Arab celaka. Kanapa baibadah fawailul lil musallin aja baumuran? Ini handak puasaan tarawih baramian. Jangan lagi, esakan benar-benar, esakan. Jadi yang dikehendaki maaf, minta reda, minta halal. Minta maaf, minta reda, saat kita sembahyang, saat kita sholat, sebenarnya Pak ai Bu ai, memperhatikan al-haq, memperhatikan Tuhan yang sudah dia nyata kepada nurnya, sedangkan nurnya, zatnya tadi sudah berupa kita, sifat nyata itu nang dihatiakan. Mahayal ke mana? Oh. Jelas kah sudah nih? Jadi jangan baamal tu mahayal. Jangan bahayal. Ambil contoh aja, ambil contoh. Ji, naik ke sini naik apa? Ke sini naik apa? Naik motor lah. Kunci di mana? Mulai tadi pian duduk maingatakan kunci lah? Kada. Sidin haji ni nah, haji datang ke sini naik motor. Dari sidin duduk kada maingatakan kunci. Kenapa? Ada. Mun bujur pian sumbahyang Tuhan ada, kenapa diingat-ingat? Urang kidam sedih, salah sudah. Camuh. Camuh tu apa, Guru? Mucai. Nang sudah ada jangan diingat-ingat, nyatakan ja. Nah, contoh mudah. Hah? Bu, ulun batakun, ka sini tabawa susu kada? Bah, takun. Tadi kan lalakian sudah kunci, binian pulang. Tabawa susu kada? Tabawa tarus, jar. Nah, ngaran tabawa tarus, pian kenang, pian ingat kah kada kah? Kada, kalo inya tabawa tarus. Nah, sama pian lawan Tuhan, wa huwa ma'akum, kanapa diingat-ingat? Maksud diingat nang itu, Pak Ibu, memperhatikan al-haq Tuhan yang nyata pada diri melalui zatnya yang disebut nurnya yang sudah jadi kita dan semesta alam. Tuh, sembahyang kah, bajikir kah, baca selawat kah? Nah, banyak beramian ja. Makanya pawai itu pian tahu lah. Pawailul itu salah satu nama neraka, neraka wail. Jadi orang-orang yang beramal beribadah tanpa dia mengenal Tuhan, itu neraka wail, pawailul. Ngaran nerakanya neraka wail. Nauzubillah, mudah-mudahan kita kada termasuk. Jangan lagi beramian. Maksud jangan beramian, pinandu-pinandu pang. Kawai, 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 kawai. Mulai takbir hingga salam. Dah tahu di urangnya, disambat. Nang nyata banar waktu sumbahyang tu waktu membaca tasahud. Asyhadu an la ilaha illallah. Disambat, ya kah? Diitihi, ditunjuk, ya tu kada tahu jua bungulnya. Maaf Pak, Bu, maaf Bu lah ulun berdiri. Disambat asyhadu an la ilaha illallah. Disambat, ditunjuk, ya. Betahiyat, diitihi ha pulang. Disebut, ya disambat tuh, ya disebut, ya disambat. Umurnya aku. Namanya nyalahkan aku aja nih. Disebut tuh ya disambat, arah mana? Kenapa nih? Disebut, dilihat, ditunjuk, kenapa kada pinandu? Waktu pian mengata syahadat batunjuk ini, ini simbol isyarat ke diri. Ini nah urang mana? Nah, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah. Ulun kada meninggalkan, ulun pecahakan supaya taparanak malam ini. Babanakan kita. Asyhadu an la ilaha illallah. Saat apa Tuhan bernama Allah? Tuhan yang sebenarnya tidak punya nama. Itu Tuhan sebenarnya. Nah, nang kada tahu di Allah ni ulun pertanyakan. Begitu Tuhan menyatakan dirinya dalam rupa nurnya, hanyar Tuhan bernama Allah. Allah. Berarti Allah itu nur. Nah, begitu nur jadi alam semesta dan diri kita bangaran wujud Muhammad. Berarti Allah Muhammad esa, johir, batin. Lalu disambat Nur Muhammad, padahal itu dua. Jadi nurnya bernama Allah, Muhammadnya kejahiran nur. Kejahiran nur nang alam lawan kita sambatannya wujud Muhammad. Lalu disambat salajur Nur Muhammad. Paham kah sudah Nur Muhammad? Paham kah sudah? Saalaman ni Nur Muhammad. Nang mana nang kada Nur Muhammad? Arti Nur Muhammad, Allah Muhammad. Nah, itu nang disahadatakan. Nah, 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 nah. Artinya ada sumbahyang. Oh, iya. Ya, aku nang ini napa, Man? Ini bahasaku nang waktu aku di India lawas. 2 hari aja, Bang. Inggih, lawan Shah Rukh Khan semalam main film. Inggih. Tapi main filmnya kada di India. Hah? Mau ditambannya kasarnya itu. Mina aku nih. Tambah. Jangan, Bang. Ditamban turang bahuma. Kenapa tambah? Ujar Shah Rukh Khan kan kucik-kucik hutai. Mun tamban kada tahu. Miang, tatamban tu miang. Kenapa? Baurang hanya bauma, sorang bagulung-gulung. Bakas bantanang apa? Bani. Paham kah sudah? Nah, berarti seluruh alam dan diri kita Nur Muhammad. Apa itu Nur Muhammad? Allah Muhammad. Allah Muhammad. Allah Muhammad tu aku, ya Tuhan, aku. Jelas kah? Nurnya zatnya, Muhammadnya sifat. Berarti kita ni zat dan sifat. Nah, zat dan sifat tu yang punya Rabbul Izzati. Tuhan nang ampun zat, Tuhan nang ampun sifat. Nah. Nyaman kah sudah? Nah, tetap ranak. Nah, Bu. Semalam kada tahu Tuhan gaib, Muhammad nang di Madinah. Nah, ulun jelaskan siapa nang di Madinah. Ini belum tentang khalifahnya, belum. Hanya tentang dari sini kena pian hanya tahu nang khalifah, Pak. Kalau kada, kada tahu khalifah. Siapa khalifah? Di sini dulu titiannya. Berarti mun sampai di sini nih 2 jam kita nih. Nggih, pukul 12 aku tuntung. Mun Arman yakin ditungguinya. Nggih. Tapi tetap ku bulik. Nah, kembali Bapak Ibu sekalian. Nah, sekarang begini. Bagaimana keberadaan zat tadi lawan sifat kita nih, diri zat dan diri si diri zat dan diri sifat. Kita nih zat dan sifat. Hati-hati nah, hati-hati. Jangan batahan di sifat dan jangan juga batahan di zat. Harus kita berpegang lawan nang ampunnya sifat, lawan ampunnya zat. Ini sudah kenal nah, jangan dipegangi. Sifat itu dari zat. Nah, jangan dipegangi sifat. Zat pun jangan dipegangi karena ada lagi yang pemiliknya zat, Tuhan nang ampun zat, sebutannya Rabbul Izzat. Kayak apa supaya kita ini benar-benar wa tawakkal alal hayyil ladzi la yamut. Hendaklah kita ini berpegang, berserah kepada yang benar-benar hidup. Sekali lagi, yang benar-benar hidup, yang kada kematian. Ada mati. Jadi jangan menyangkalah wali-wali nang habis umur, meninggal, mati, katulahan. Apalagi pian menyangka Rasulullah. Tulahan. Quran memadahakan, janganlah engkau menyangka, jangan engkau mengira, jangan engkau menduga orang yang berjihad di jalanku, kata Allah, mereka mati, tetapi bal ahya, mereka hidup. Dan yang hidup itu ada di diri. Ada di diri. Untuk mengetahui nang hidup, nang ada di diri, kenali siapa diri. Nah, main lagi gitu. Sarah dalangnya ke mana ke buahnya. Tapi betamu ya Allah. Mun bejalan nang kujuk, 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 kada betetamuan, duit habis. Makanya bebinian jangan himung bila lalakian membawa bejalanan, singgah makan kada. Himung dibawanya bejalan. Oh, sana kemari diarah. Haro, mulai pukul 5 sampai pukul 10 malam, membakso ja kada. Sakit barangnya. Itu gin himung nang ampun kuitan, han, anakku ja payu. Beh. Takuni anak, makan apa nak? Bah, mai ja, sakit barangnya. Nyapa? Urang membawa anak urang tu dibawa makanan. Hah? Dibawa singgah minum napa kah? Ngini. Saraba minjam. Kendaraan minjam. Minyaknya kada diisiakan. Duit kada besangu. Aduh, hai. Ini Arman ai kada sakit lagi barangnya, parah. Nah, makanya jaka kawin lawan aku. Kubari hintalu. Nah, bulik pulang. Ulun menyegarakan, apa namanya, pikiran pian dengan lelucon-lelucon itu supaya nyaman selanjutnya kawa masuk pulang. Nya bilanya tegang, otak ni takariup. Nah, lalu ilmu tu ngalih masuk. Begitu pian bawa tetawa, terbuka sedikit. Nah, bila tabuka, buai, ulun nyaman masuk. Tasalah pulang. Kan salah aja guru ni tarus. Maksud ulun kawa mamasukakan ilmu, kaitu komandan ai, kada nang kaya apa. Ulun kada kawa mamasukakan karena ni di Batulicin. Susu ja kada tabawa. Mapa pian ini? Nah, ayo. Berpegang nang maha hidup ni siapa? Nang mahidupakan sifat zat, nang mahidupakan zat nang itu adalah Tuhan yang ampun zat. Tuhannya nang dipegangi. Tuhan nang dipegangi siapa? Nang ampun sifat, ampun zat. Ambil ke diri, ambil ke diri. Sebenarnya siapa diri kita? Diri itu apa gerang? Diri itu apa? Kalau bahasa Indonesianya apa, Arman? Diri. Bahasa Indonesianya apa namanya ejaannya? Diri, ejaan diri apa? D I D R I R I. Oke. D, diri. I, insan. R, rahasia. I, ilahi, artinya Tuhan. Diri insan ini rahasia tuh. Dikira diri pian lah. Pabila beulah tu diri. Han, banyak orang-orang sombong tanpa sadar, maaf, tanpa sadar kita ini telah sombong. Maaf, Quran mengatakan, "La tamsyi fil ardi maraha." Janganlah, kata Allah, engkau berjalan di muka bumi Allah dengan berlaku sombong. Jangan sombong. Siapa orang sombong? Orang yang tidak kenal akan dirinya. Itu sombong. Di dalam hadis, kalau ada sekecil zarah, nang kaya debu, sombong, haram surga, haram. Kada berhaknya masuk surga. Mancium bau surga aja kada. Apalagi masuk surga kalau ada takabur. Orang takabur tuh kada melihat. Kenapa? Kaur. Kada tahu di diri. Nah, itu diri, diri insan rahasia ilahi. Diri insan ini rahasia tuh hanya naik pulang. Mulai situ dahulu, man, begamatan ulun menuntun nah. Supaya jelas. Karena bagi pian mungkin mangaji ilmu nang ini hahanyaran, atau jua bahari sampat mangaji tapi kada sawat tuntung. Kenapa? Kawin. Masalahnya lo ampih mangaji. Batahu di nyaman, ampih ngaji. Jangan tahu aja, tadahulu pada kai, ujur. Kaya apa? Kuitannya aja diluncawinya. Kuitannya diluncawinya, jaka tahu nyaman, jaka kawin ini tadahulu pada kai. Bingung aku. Ujar kai, sebelum ikam ni kuitan ikam dahulu. Kan mauknya ikam ni, man. Nah, hanyar kita bicarakan sebenar diri. Sebenar-benar diri adalah ruh. Ruh. Kena ulun jelaskan, biar dulu kita urut. Ulun ka, sudah di dunia aja ulun kada handak meninggalakan pian, apalagi kena di akhirat. Makanya doakan ulun, mudah-mudahan kita semua dapat syafaat. Sebenar diri adalah ruh. Sebenar ruh adalah Allah. Jangan dibahas dulu, nanti ulun jelaskan. Bukan ulun mamadahakan kita batuhan ruh, kada. Biar aja dulu, sebenar diri adalah ruh, sebenar ruh adalah Allah, sebenar Allah adalah Muhammad, sebenar Muhammad zat wajibul wujud. Hanyar ulun jelaskan, jangan dibahas. Mungkin nang bari amplop pada pian jua. Sebenar diri tadi adalah ruh. Artinya apa? Hakikat manusia bukan dilihat dari jasmani, tetapi rohani. Itu diri kita. Diri kita sebenarnya bukan jasmani, bukan yang sebongkah daging, bukan. Ruh. Ruh. Apa tadi? Uhuh. Anu, sinyalnya kuat banar. Nggih. Nggih. Tawak lawan anu pang. Tapi 10.000 nih. Ruh. Sebenar diri ini lain jasmani, ruh. Pian ngerti lah makna jasmani itu? Jas. Kalau ini bujur, jas baju, Ya jasad. Mani, sifat ma'ani. Belajar sifat 20 lah. Sifat ma'ani itu apa? Kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Sifat ma'ani yang tujuh ini disebut rohani. Nang tujuh tadi betubuh jasad, lalu ngarannya jasma. Sama nyambat aja bisa, kada tahu jua jasmani nih. Nah, apa gerang artinya? Paham kah sudah? Nyata lo nang tujuh sifat tadi. Nyata nang tujuh tadi. Makanya disebut jasmani. Artinya jasad itu mazhar, kenyataan daripada tujuh sifat tu Allah, kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Yang tujuh ini disebut rohani. Hanya tahu nyambat ja jasmani, jasmani. Paham kah sudah? Ini melihat, melihat. Lalu ruh bangaran basar, mendengar. Lalu ruh dipadahkan sama, berkata. Lalu ruh dipadahkan kalam, bergerak, berdiam. Maaf lah. Aduh, nah kasihan pian nah ke belakang nih. Nggih, ulun manggaya sidin dulu. Nggih. Nah, bagarak badiam kudrat ira ruh. La tataharraku zarratun. Kada bagarak jasad sedikit jua pun. Babacaan gin kada kawa. Kalam dulu lah. Illa biiznillah, kalau kada geraknya ruh. Kalau pian maarti kada bagarak jasad kalau kada izin Allah. Aku tahu ai ini itu. Ini itu terjemah ni makna kada bagarak awak mun kada gerak ruh. Hanya pian paham, berarti ini gawian siapa? Ruh. Naik lagi. Bila pian batubuh jasmaninya hancur. Satu, hancur. Bila pian batubuh jasmani nang ini aja, baibadah kada diterima karena hukumnya muhadas, kotor. Paham kah? Bukankah saat kita beribadah harus dalam keadaan suci? Bila pian tahu awak pian nang ini ja muhadas, muhadas asalnya hadas, hadas tu kotor, muhadas isim fa'il nang mangaji nahu nih. Isim fa'il muhadas, orangnya nang rigat, biar rajin sumbahyang kada tahu di diri, rigat. Amalan maka besambung amalan muhadas. Nah, nyaman lah kada tahu di diri, sudah sombong, kada mancium bau surga. Sombong, kada mancium bau surga. Makanya jangan sombong hidup. Sugih kah kada kah, asal ATM 10. Kaya boleh. Maksud buting ATM tu pian 5 M. 10 berapa M? Hitungakan. Amun sawat 10 M berapa ikung? Oh, ya Allah. Sinyal ni kuat banar nih. Pikiran ke situ aja. Nah, ugin. Hah? Hati-hati, kasian Pa ai, Bu ai. Kasian nang baibadah, nang tatahan di syariat. Tatahan di syariat. Pian tahulah arti syariat kasarnya, maaf minta reda. Syariat tu kulit. Jaka buah tu kulit durian, iyu digugut situ. Mun kada hancur bibir. Syariat tu kulit, tiap kulit ada isi. Nah, jadi dua-duanya syariatnya dipakai, hakikatnya dipakai. Karena kulit perlu isi, isi perlu kulit. Syariat hakikat. Nah, mantap. Johir batin, jangan syariat aja. Kulit. Amun kulit nang ibaratnya kan apel langsung digugut, kada apa-apa. Ya, kamanan apel, nang durian gugut, Pak. Kada memble bibir. Ayo, situ hancur bibir. Durian digugut kawa kah? Hancur. Nah, itu gin bapiragah harat banar, mentang-mentang suara bagus, babacaan mentang-mentang pondokan lulus, memimpin acara, padahal masih muhaddas. Inya kada sadar, memang orang kada sadar ni paiyanya. Habis ai kisah, nya bila orang kada sadar ni paiyanya. Orang sombong tu nya kada sadar sombong. Orang takabur tu nya kada sadar takabur. Kada sadar nya. Hah? Kada sadar. Lanjut. Sebenar diri adalah roh. Sudahlah. Hakikat diri kita adalah rohani, bukan jasmani. Sebenar roh adalah Allah. Bukan kita bertuhan roh. Bukan, dengari dulu. Sebenar roh adalah Allah, bukan kita bertuhan roh. Kenali dulu roh ni dari mana. Roh itu dari nur. Nur itu mengatakan dirinya ana abul arwah. Aku nang menjadi ruh, sedangkan nur itu bernama Allah. Allah. Maka itu sebenar ruh adalah Allah. Allah, karena ruh dari nur yang bernama Allah. Allah. Jelas? Bukan bertuhan ruh. Dengari dulu, makanya ulun kada meninggalakan ulun. Dijelasakan. Puas kah sudah? Hah, kayapa kada puas, dua kali keluar. Maksud ulun kan, nah, sebenar diri roh apa? Roh. Allah dua kali keluar sudah. Ikam ni napa kisahnya? Woi, nang dua kali keluar ni napa? Ini penjelasan buntung ai. Ih, anu banar ini. Heran. Peka banar. Bagus nih kira-kira anu, apa ngarannya jar urang? HP-nya nih HP Oppo nih nih. Oppo iki. Sudah kah? Bujur kalo, sebenar ruh adalah Allah. Sebenar Allah adalah Muhammad. Pulang. Allah tadi siapa? Nur Tuhan kalo. Begitu nur Tuhan jadi alam dan diri kita, bangaran wujud Muhammad, maka itu sebenar Allah adalah Muhammad. Muhammad itu kada lain wujudullah. Saalaman wujudullah. Namun wujudnya bangaran Muhammad. Karena itu kita sebut la ilaha illallah. Illallah itu adalah Muhammad. Tidak ada Tuhan melainkan Allah. Allahnya ya Muhammad. Allah puji namanya, Muhammad urangnya, wujudnya, rupanya. Oh, kada dijelasakan, makanya jadi bahas dulu. Jelas kah? Sebenar Allah adalah Muhammad. Nah, Muhammad itulah zat wajibul wujud. Maaf, ini bungkas aja lah. Tidak akan pian temukan Tuhan walau sampai dalam kubur. Bahkan sampai di hari kiamat di padang mahsyar Tuhan kadada. Karena Tuhan sudah nyata wujud Muhammad. Kita mengharap syafaatnya Rasulullah ya. Karena Muhammad Rasulullah yang di Madinah itu kada lain suri tauladan uswatun hasanah. Tuhan selamanya tidak akan muncul. Ingat, Tuhan selamanya tidak akan muncul. Maksudnya kada baikung. Teng Tuhan kada. Melainkan Muhammad itulah orangnya. Yang paling sempurna Rasulullah, Sayyidul Wujud, Sayyidina Muhammad bin Sayyidina Abdullah. Sampai di hari kiamat padang mahsyar dia nak mencari Tuhan. Ada tak? Dalam kubur ginnya. Jadi berharap mudah-mudahan kita nang menuntut ilmu, wabil khusus keluarga Bapak Haji Aspandi, semua kita dapatkan Bapak Haji Aspandi, semua kita dapatkan syafaatnya Rasulullah. Amin. Yang nak cari-cari Tuhan, Tuhan sudah bernyata. Nah, siannya lah nang tadahulu mati, tiwas mati. Urang kena-kena aja mati. Kawakah guru? Kada kawa pang. Alhamdulillah kita masih Allah berikan umur. Alhamdulillah. Nah, takumpul pulang, mudah-mudahan di dunia takumpul, di surga takumpul. Ah, nyamannya dudukan dapat ilmu, dapat doa, dapat nasi, nak dapat apa lagi? Aduh, dapat duit. Itu ulun aja, Bu ai. Mun tabagi pulang habis kita. Anu, Pak, Bu, doaakan sidin lawan keluarga sidin, barakatan wasilah sidin, perantara sidin kita hadir di sini. Nah, pengajian diadakan untungnya. Terima kasih. Terima kasih pian, doakan. Sidin kada minta apa-apa. Doakan mudah-mudahan sidin sehat afiat, keluarga sidin berkah, rezeki sidin berkah. Nah, hagan pengajian sidin. Usaha lancar, pian kawa ngaji. Nah, sidin manyiapakan tiap bulan deh. Yo. Kada mudah-mudah maadakan. Nang sugih belum tentu, bujur kah? Nang sugih belum tentu kawa maadakan pengajian. Nang sugih belum tentu kawa maadakan pengajian. Kenapa? Pamalar. Bujur kisahnya. Kalaupun basaruan, keluarganya aja nang diundangnya. Membari urang, baharepan. Rugi, karugian. Nah, ini alhamdulillah. Ya, kita doakan mudah-mudahan sidin tadi berkah. Nah, gurunya jua lah. Jangan batinggal. Mun sidin maundang, ulun kada datang, parai jua. Ya kah, mantan? Parai. Nggih, sekalian ai. Nggih. Paham aja lo. Nah, kembali. Nah, mulai dibukai terus. Jadi Muhammad itulah zat wajibul wujud. Zat itu bernama siapa tadi? Allah. Allah. Kada usah lagi mencari Allah. Apalagi mencari Tuhan. Tuhannya sudah nyata pada Allah, yakni nurnya. Nurnya sudah nyata diri dan alam bangaran Muhammad. Karena itu ulun mengajak lawan jamaah. Aksiru minas salati alayya, kata Rasul, banyaki bersalawat lawan Rasulullah. Siapa gerang nang itu? Zat wajibul wujud. Kita pun zat wajibul wujud jua, tapi nang sempurna Rasulullah. Nang sempurna tu Rasulullah. Ya badratin, ya badratin, min haza kulla kamali. Rasulullah itu bagaikan bulan purnama yang sempurna cahayanya. Sempurna. Itu kiasan kaya apa namanya? Ya, lalu ulama saking mengkiasakannya lawan syair ya badratin. Ya badratin min haza kulla kamal. Kamal itu sempurna. Jadi ulun mengajak lawan pian banyaki berselawat. Selawat. Selawat napakah? Nang handap-handap aja kah? Biasanya ibu-ibu senang yang panjang apa yang pendek? Oh, nang sedang-sedang aja. Nggih, kapanjangan jangan ya kalo. Kenapa? Lapah. Kahandapan jangan. Nah, terlalu singkat, jadi yang sedang-sedang aja. Ulun bari salawat. Sengaja ulun khobarakan supaya kita dapat berkah. Amalakan lima kalimat ini. Lima kalimat. Untuk pian mudah menghafal, ujungnya aja ingatakan. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammadin bi'adadi rahmatillah. Allah akan berikan rahmatnya yang tidak ada hitungannya. Berkat Rasul. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammadin bi'adadi bifadlillah. Allah akan berikan karunia-Nya yang tidak terbilang. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammadin bi'adadi khalqillah. Allah akan berikan kelebihan, karunia, keistimewaan. Nang kaya apa banyaknya makhluk. Bukan hanya manusia. Dari yang terkecil hingga yang terbesar, kada kawa menghitung makhluk. Bi'adadi khalqillah. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammadin bi'adadi ma kana Bini'matillah. Tuhan akan selalu berikan nikmat, nikmat, dan nikmat. Mudah-mudahan kita dan seluruh juriat keturunan kita jangan ada nang sakitnya. Bi'adadi bikal apa? Bini'matillah. Terakhir, Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammadin bi'adadi bikalimatillah. Allah memberikan karamah, keistimewaan dengan kalimat Tuhan yang kalau ditulis lautan karing kada habis lagi. Batang pohon jadi penanya kada habis lagi. Bi'adadi bikalimatillah. Nah, itu ja amalakan. Mudah-mudahan mudah kabul hajat. Hah? Tuhan hilangkan kesulitan, kesusahan. Tapi mun sakit gigi dosa bepadah. Kesulitan masalah nang apa daging dosa jua. Alhamdulillah Arman sekarang ini kada pernah lagi kesulitan duit. Bujur kada? Nah, kada pernah jadi. Nah, kembali. Oh, nah hanyar kita bicarakan. Nah, hanyar masuk. Mukaddimahnya aja sudah isi. Mukaddimah pembukaan nang kaya isi, ya kan? Hanyar masuk. Apa? Setelah orang benar-benar mengenal akan dirinya, lalu bagalar khalifah. Apa arti khalifah? Ganti Tuhan. Apa arti khalifah? Wakil Tuhan. Kalau kenal diri. Munnya kada kenal diri, khalifah napa? Khalifah tu ganti, wakil. Dalam Quran apa? "Inni ja'ilun fil ardi khalifah." Kalau bahasa terjemah, sesungguhnya kata Allah Ta'ala, aku ingin menjadikan khalifah di muka bumi. Ayo nang alim-alim, nang pernah mondok, nahunya jalanakan. Ini itu pakai ya'il mutakallim wahda. Artinya apa? Tuhan bepander sorang. Lihati Quran. Ini ngaji pondok ada nih. Ini lulus kah lolos kah? Kalau terjemah, kalau terjemah bebas itu pian nukar di pasar. Quran ada, ada terjemah. "Inni ja'ilun fil ardi khalifah." Sesungguhnya aku, jar Tuhan, ingin menjadikan khalifah di muka bumi. Itu terjemah bebas. Padahal makna itu, perhatikan nahunya. Ini itu pakai ya. Ya-nya itu namanya ya'il mutakallim wahdah. Maksud ya'il mutakallim wahdah artinya Tuhan bicara sendiri. Kalau Tuhan bicara sendiri, maknanya kayak apa? Sesungguhnya nang jadi khalifah tu aku, bukan aku menjadikan khalifah. Nang jadi khalifah tu aku. Johirnya, johirnya seolah Tuhan menjadikan sesuatu, lalu sesuatu tadi dikatakan makhluk. Padahal kata Syekh Ibnu Arabi, seorang wali kutub, "Subhana man khalaqal asya," maha suci Tuhan yang menjadikan sesuatu, sesuatu nang pian padahkan makhluk tadi. Sesuatu itu artinya makhluk. Wa huwa ainuhu, padahal Tuhan, akulah, jar Tuhan, sesuatu itu. Dialah sesuatu itu. Paham? Artinya kadada nang manjadiakan, kadada nang dijadiakan. Urangnya nang jadi. Paham? Ambil contoh. Contoh apa? Ini aja. Sebelum jadi baju apa? Kain. Kain kah nang manjadiakan baju, apa kain jadi baju? Harus pintar lah. Sebelum jadi baju, kain. Apakah kain menjadikan baju ataukah kain jadi baju? Yang mana? Kain yang jadi baju, bukan kain menjadikan baju. Begitu pula nang ada ini, bukan Tuhan menjadiakan khalifah, tapi dirinya sendiri yang jadi khalifah. Paham sudah? Mun pian masih kada percaya, kada yakin, kada paham, buka nahunya. Nang lawas di pondok tuh sampai ke Tarim. Ayo masih. Harus banahu. Mun kada banahu, kada kawa tu. Itulah pentingnya mengaji ilmu alat. Kawa membukai rahasianya. Amun masih ada nang menjadiakan lawan nang dijadiakan dua. Zohirnya memang dua, seolah, ngarannya gin seolah, arti seolah ni kada bujuran. Incaan. Seolah ada nang menjadiakan lawan nang menjadiakan, nang menjadiakan Khalik, sambatannya Khalik, sang pencipta. Nang dijadiakan sebutannya makhluk, nang dijadiakan, padahal urangnya saikung tu jua. Seperti kain jadi baju, bukan kain menjadikan baju. Lalu siapa makhluk? Jawab sorang ai. Jawab sorang. Itulah khalifah namanya. Ganti tu. Jadi wali-wali itu khalifahnya Allah Ta'ala. Rasulullah khalifahnya Allah. Hah? Wali-walinya Allah khalifahnya Allah Ta'ala jua. Yo. Makanya bersyukur kita ini nih. Kata Sayyidina Ali, maaf, kata Sayyidina Ali apa? Ujar Sayyidina Ali, Sayyidina Ali ini dapat gelar langsung dari Rasulullah apa? Pintu ilmunya Nabi. Ujar Nabi apa? Ana madinatul ilmi, aku gudang ilmu, jar Nabi. Wa Aliyu babuha, Sayyidina Ali pintunya. Kalau handak bertanya tentang ilmu, cukup lawan Ali aja dulu. Sama seperti kalau kita ingin masuk rumah lewat pintu, lewat jendela, maling. Sayyidina Ali. Apa kata Sayyidina Ali, Pak? Bahwa dunia ini, dunia ini, alam ini tidak pernah sunyi, tidak pernah sepi dari orang-orang yang Allah kehendaki menerangkan, menjelaskan, memberitahu akan Tuhannya, namun jumlah mereka sedikit. Sedikit tidak? Dikit. Lalu Sayyidina Umar ketika mendengar itu, "Ya Allah, golongkan hamba golongan sedikit tadi." Ayo berdoa, nang sedikit nih itu, dikit ja. Kada gampangan Sayyidina Ali madahakan, kada banyak orangnya. Coba mun pengajian fikih, apalagi tentang pahala. Wah, 2000, tablig akbar 2000, pengajian dikit. Kenapa? Demi mencari rami, makanya bila rami pawai, pawai. Nah, alhamdulillah Tuhan pelihara kita, jangan sampai pawai. Rugi. Rugi waktu, rugi tenaga, rugi ongkos, ya kan? Makanan nah pulang bari makanan lawan urang, rugi berataan. Pawai aja. Sudah pawai, bapiragah pulang. Nah, kita syukuri aja Allah masih memberikan hidayahnya lawan kita. Alhamdulillah. Golongannya sedikit aja. Nah, kembali, khalifah. Khalifah tu ada dua. Yang dikehendaki khalifah itu apa? Hamba Allah. Yang dimaksud, dan yang kedua adalah khalifahnya Allah sendiri. Kenapa? Satu, yang dirujuk, yang dikehendaki, yang dimaksud khalifah itu adalah hamba Allah, hamba Allah. Sebagaimana Tuhan katakan dalam Quran, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Tidaklah Aku jadikan bangsa jin, bangsa manusia, melainkan menyembah Aku, jar Tuhan. Tetapi ingat, hamba Allah. Kalau bahasa Arabnya, Pak, Abdullah. Harus tahu nih, siapa Abdullah? Siapa Abdullah? Abah Nabi ngarannya siapa? Abdullah. Eh, jangan cuman tahu abah Nabi Abdullah, itu memberikan isyarat lawan yang lain, memberikan pengertian kepada yang lain. Abdullah, Sayyidina Abdullah, tidak saja kita ketahui bahwa beliau orang tua Nabi. Apa itu Abdullah? Abdullah itu artinya apa? Sosok insan yang terdiri dari zahir dan batin. Sosok insan yang terdiri dari ruh dan jasad. Bukankah kita terdiri dari ruh dan jasad, zahir, batin? Berarti semuanya Abdullah. Itu Abdullah. Jangan ngaku-ngaku lah. Cuman jangan hanya cuman tahu abah Nabi. Berarti semuanya ini Abdullah. Naik lagi. Siapa Abdullah? Tadi insan yang terdiri dari zahir batin. Yang zahir berupa jasad, yang batin berupa ruh. Dari mana zahir batin? Atau dari mana jasad dan ruh? Nah, jasad kita dari Nur Muhammad, ruh kita dari Nur Tuhan. Sedangkan Nur Muhammad dari Nur Tuhan sendiri. Sedangkan Nur Tuhan dari Tuhannya nang ampun Nur. Asa Abdullah. Hamba Allah sama dengan ini, sama dengan ini. Ulun tidak mengatakan hamba itu Allah, sama dengan ini. Hamba sama dengan Allah. Paham, paham, paham? Cuman jangan disebut. Ulun menyebut karena di dalam taklim, dalam belajar boleh. Dalam sehari-hari boleh. Paham nggak? Sama dengan ini, hamba Allah. Hamba sama dengan Allah karena sudah mengetahui dan mengerti akan keberadaan hakikatnya. Nah, jangan ngaku-ngaku hamba Allah. Bila rajin sembahyang hamba Allah, beh, betar. Jangan ngaku-ngaku siapa gerang hamba Allah nang sebenarnya. Nah, karena mengenal itu, itulah nang begelar khalifatullah, khalifah ganti Tuhan. Yang kedua terakhir untuk sementara malam ini. Jangan tapi banyak. Kalau dikitan malaran. Artinya kan sesuai nang kita baca kalau kitabnya, sifat bila mengetahui, bisa mengesahkan sifat, maka akan mencapai martabat khalifahnya Allah. Khalifah tadi kan dikatakan ganti atau wakilnya Allah. Hanya orang nang makrifat, hanya orang yang kenal Allah, yang pantas, yang bisa, yang dapat menyandang gelar khalifah. Kalau kada kenal lawan Tuhan, itu lain khalifah, itu kada lain ipah. Lain. Jadi tidak semua manusia derajatnya khalifah. Nabi Adam khalifatullah, Adam khalifatullah, Ibrahim khalilullah, ya kan? Hah? Musa kalamullah, Isa ruhullah, Muhammad habibullah. Punya gelar masing-masing. Namun gelar yang mereka sandang, apakah Adam khalifatullah, Ibrahim khalilullah, Musa kalamullah, Isa ruhullah, Muhammad habibullah. Arti berataan tu kekasih Allah, wakil Allah, ganti Allah. Makna sanyaannya tu sama, sambatannya lain. Khalifatullah, Khalilullah, Kalamullah, Ruhullah, Habibullah. Artinya sama mereka. Kekasih Allah, ganti Allah, wakilnya Allah. Kenapa? Karena mereka kenal Allah. Nah, mudah-mudahan kita semua jadi khalifatullah. Kalau orang jadi khalifatullah, bisa memberikan syafaat lawan keluarga. Karena Rasulullah katakan apa? Siapa yang menuntut ilmu bakal jadi lampu dalam rumahnya, bakal jadi lampu. Alham. memberikan syafaat lawan anak bini, kawa memberikan syafaat kepada juriat-juriat, bahkan ke bawah juriat kita nang mana, ke atas datu-datu. Mudah-mudahan orang tua kita dan orang tuanya orang tua kita, berarti nini kai, dan sampai ke atasnya, mereka-mereka pun mendapatkan rahmatnya Allah berkat asbahnya, berkat juriatnya nang mengenal akan Allah. Amin. Nah, mungkin itu saja dulu nang bisa ulun sampaikan. Ampun maaf jikalau ada kesalahan dan kekhilafan. Mudah-mudahan ilmunya manfaat dan barokah bagi ulun dan pian berataan dunia wal akhirah. Dengan begitu, mudah-mudahan kita semua dihilangkan daripada kesulitan, kesusahan, dan diberikan kebahagiaan, kesenangan, aman, dan mudah-mudahan husnul khotimah dan satu kumpulan di dalam surganya Allah bersama Rasulullah, wali-wali Allah, dan guru-guru kita semua. Amin ya rabbal alamin. Nah, Bapak Ibu sekalian, ulun sampaikan bahwa yang pertama, setiap pengajian bahwa tetap ulun menjalankan penjualan air dan telur yang permulaannya setiap sebelum pengajian sudah dibacakan. Lah, mudah-mudahan, apa namanya, dari pembelian pian bisa membantu majelis. Anu, ulun kada minta pian menukari nang ini, hintalu dapat, banyu dapat, dibacakan pulang, apalagi itu sudah membantu, mudah-mudahan. Nang kedua, Bapak Ibu sekalian, jamaah Abu Sarifah itu membuka di tahun 2023 perjalanan ibadah umroh. Siapa yang mau ikut, jamaah atau siapa saja muslimin muslimat, silahkan daftarkan lawan ulun. Kita berangkatnya kalau tidak bulan 10 atau bulan 11. Nah, kemudian yang ketiga, setiap tahun pula Majelis Abu Sarifah itu membikin kalender. Setiap tahun, bukan cuma 1-2 tahun, setiap tahun. Dan di tahun ini pun demikian. Dari penjualan kalender itu pun ada digunakan untuk majelis dan dihadiahi 50.000. Nah, pian dapat kalendernya, baamal pulang. Mun pian mambari bakurinah 50.000 barataan, kada mungkin kalo. Nah, pian tukari haja kalendernya atau diborong. Nah, mudah-mudahan berkah. Oke. Nah, itu saja yang ulun sampaikan. Ampun maaf, hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, ini ada tambahan pulang jar sidin. Siapa yang ingin membeli amaliyah, amaliyah yang sering kita baca di awal pengajian, silakan hubungi Bapak Haji Asman atau Haji Ahmad. Nah. Amin, amin, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Sallallahu ala Muhammad, bihaqqi Muhammad, bibarakati Muhammad, bisyafaati Muhammad, wa ala amalan shalihan tardahu min ibadika shalihin. Ya Hayyu ya Qayyum ya Rasulullah, ya Hayyu ya Qayyum ya Rasulullah, ya Hayyu ya Qayyum ya Rasulullah. Bismillah, ainus sirat, Rahman Rahim, Nur ala Nur, Nur Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Bibarakati asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin. Qad falahilati adrikuna ya Rasulullah, adrikuna ya Rasulullah, adrikuna ya Rasulullah, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sallallahu Ahmad, sallallahu Muhammad, huwallahu ahad. Sallallahu Ahmad, sallallahu Muhammad, huwallahu ahad. Sallallahu Ahmad, sallallahu Muhammad, huwallahu ahad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Ahmad Rasulullah, Muhammad Rasulullah, Ahmad Rasulullah, Muhammad Rasulullah, Ahmad Rasulullah, Muhammad Rasulullah. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا كرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا كرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.